В Грозненском районе дали старт строительству медресе на 100 учащихся. Новое учебное заведение появится в селе Октябрьское и будет носить имя первого президента Чеченской Республики, Героя России Ахмата-Хаджи Кадырова. На мероприятие, приуроченное 72-й годовщине со дня рождения Ахмата-Хаджи Кадырова, прибыли почётные гости. Среди них муфтий региона Салах-Хаджи Межиев. Оха ниӀматан хастам бан беза, хӀум бан беза. Яра вай тарихехь, вай историяхь хилла хӀуманаш дац уьш. Вайна Дала вайца боккха уза-безам бина, вай Ӏуьйре-суьйре маьрша а яьккхина, вай дин лелор маьрша а даьккхина, хьайна ма-товв дин Ӏамо, леладан, къахьега, Къуръан Ӏамо, Къуръан дӀахьеха, Ӏилма Ӏамадан, и дӀахьеха, тӀаккха мутаӀаламаш кхиабан, Дела хьахо, Дела хьахор мажлисаш, массо а хӀуманна гахь йоккха паргӀато а йолуша, хастам бина вер а воцуш, чаккхе йоцуш, оцу Далла мел хастам бу хьуна аьлча, оцу Дала шена мел бу а хууш, Къуръан чохь «АлхьамдулиллахӀ» аьлла, шена сацбина хилла болу хастам, чаккхе йоцуш хастам бу-кх цунна, и хастам бу-кх вай Далла. Тахана оха вай махкахь лаьтташ долуш долу хӀокху ниӀматан бахьана Дала вайх къинхетам а бина, мискачу нахана доӀанна жоп делла, дикачу нахана доӀанна жоп делла, вайна хьавелла Ахьмад-Хьаьжа, Дала гӀазот къобалдойла, Дала даржехь лакха а воккхийла веза хилла волчу Дала. Дала диканца бекхам а бойла цунна. Делан дуьхьа нийят дина ара а ваьлла, цо хӀинца вайна хьагуш йолуш йолчу окху паргӀатоне вай хьа а кхачийна, шен ден хаза хилла болуш болу некъ, бакъ хилла болуш болу некъ лакхарчу тӀегӀан тӀехь хьабахьаш, чекх а баьккхина хьабахьаш, вай мехкда, вай паччахь Рамзан-Хьаьжа ву, Дала диканца бекхам бойла цунна. Строительство планируют закончить к концу этого года. Все расходы на возведение медресе взял на себя региональный общественный фонд имени Героя России Ахмата-Хаджи Кадырова. Тхан юьртахой чӀогӀа самукъадойла бу, тхан юьртахь иштта Ӏилма Ӏамош йолуш йолу меттигаш. ТӀаккха Делан къинхетамца иштта, тӀаккха вай паччахьан нийят царний дуьхьа, иштта дӀаболуш беркате болх бу. Веза хилла волчу Дала церан сагӀа дойла.